Fañs player asé. Yían mazé añára saf diyum, saf diyóre, yáni fañs dece musolman hoódde, cecín añára yíantu zani faijjum. Ín ki ki, añára yíantu fori faijjum. Dinor bútore ki ki asé, ar ín ki ki, añára yíantu zani faijjum, ar fori faijjum. Añárar Kuran, Rohingya Kuran software ibár mazé hodin beci añáralla zorurot Rohingya hodin cec add gorí raikké. Ín ki añára yíantu saiyum. Yían mazé three dot asé de, yáni tinnó daira asé de, añára saf diyum. Saf diyóre añára zodi ratiya zodi Kuran Córif zodi foitto saidde óile, yáni saidde óile, tóile añára yíantu automatic fana icon asé de, yían mazé añára saf diyóre, añára hala gorí diyóre sai faijjum. Ar yían mazé setting asé, yáni sakkat dile asé de, yían mazé añára saf diyum. Saf diyóre, yían mazé asé de font size. Font size mazé añára saf diyum. Saf diyóre Kuran Córif leká ziín asé, íinoré font size dhoóñr gorí diyóre añára fori faijjum. Ar Rohingya leká ziín asé, íinoré yó font size dhoóñr gorí diyóre añára fori faijjum. Font style. Añára font style mazé saf diyóre, añára dhoilla boilla Kuran Córif foriyó, dhoilla boilla font mazé añára fori faijjum. Rohingya leká diyó añára dhoilla boilla gorí fori faijjum. Acá gorí onora Rohingya Kuranoré fúnibar torika ar foribar torika ar hondor mazé ki asé de ín beggún zani faijjó buli.